Makanya li bulan puasa mah banyak ibadah. Cari amal sebanyak-banyaknya. Gua bukan lurah, gua kepret nih. Hah? Makanya li masuk Islam apa lo? Kalau ngomong asal jeblos aja. Saya sebagai ketua BHFC, Apaan tuh? Bang Haji Fans Club, merasa malu karena tanggung jawab ampli masjid hilang. Ampli Ya, apaan? Bang Opli ampli, ngaku aja deh, Bang Opli. ampli kalau halo-haloan buat azan itu hilang. Hilang. Imam ikut hilang. Tuh, Imam bukan hilang, mah waktunya udah pulang. Pulang ya. Lu jangan nanya ampli masjid sama gua dong, gua sendal gua lenyap. Ente salah, jangan nanya sama dia. Nanyanya sama siapa? Sembarangan aja. Muka gua nggak ada potongan maling. Nggak ada garong. Ini pokoknya gimana nih, Bang Opi? Bang Opi juga kehilangan. Kehilangan sendal sama kain gua perkutut gua ditimpe juga tuh, boleh gua sayang-sayang tuh. Waduh, Bang Opi. Bang Opi meteran listrik hilang, listriknya masih hidup. Mana? Tuh, Waduh. Ini pasti meterannya bohong nih. Enggak, itu emang kaleng doang. Gimana nih? Lu bantuin nyari sendal gua juga, sama kain Eh. gua sama perkutut gua hilang. sendal 3.000 juga Udah, hilang. pokoknya Bang Opi. Cari. Ntar kita cari sama-sama. Biar sendal 3.000 juga itu sendal dari Haji Naipin. Nih mak, maling, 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 Maling. maling, nih, kain tuh dia maling, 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 pegang, pegang, kain gue. Apaan, apaan? Ini kain gue. Kita harus nih. curiga. Ini banyak kehilangan di kampung ini. Ini udah satu bukti. Ini kain siapa? Tar dulu Panci. Apaan nih, apaan? Nggak bisa, ini kain gue nih. Lu jangan pakai nggak ngaku deh, ini kain gue. Baunya gue tahu. Gue kesini mau ngasih tahu, Pi. Kenapa? Gue pinjem kain. Gue yang kemalingan. Minjem kain nggak bilang-bilang lo. Iya, Pak Didin Ente bilang salah Pak dulu dong. Didin. Pinjam kain izin sama RT sama RW. Mau gimana minta izin? Gue kan dari MCK nih ceritanya nih. Lagi buang air. Iya. MCK mana Paris? MCK yang Ya, elah, MCK mana? MCK yang ada di belakang dekat Melinjo. Iya. WC umum yang bertingkat. Iya, gue juga tahu. Rumah-rumahan yang buat jongkok. Iya, pantas. Pak Didin lagi buang air. Iya. Pak Didin lagi buang air. Sayang-sayang Pak, buangnya kasih saya airnya. Jadi gini, begitu keluar, ini seragam saya hilang, Pi. Tuh, iya, aduh. Ini lu kan banyak tadi banget dijemur yang di situ hilang sama sendal. Ini Iya, gua taruh sini. Justru gua mau bilang sama lu mohon maaf gua pakai, gua mau nggak juri. Pi. Subuh kebingungan gue kalau nggak ada kain kan kalau gue bisa krebong tangan gue ke dalam. Kain buat Ini gituan. buat keredongan ke dalam. Iya maksudnya biar gue buat sedakep kalau tidur. Pantesan baunya lain nih. Lu main samber aja. Emang kenapa? Hah? Ini Udah 3 kali diberanakin kucing. Masih lu pakai ah. Gila, Pi. Iya, jadi gini emang payah nih. Masa gua sebagai keamanan, Pi, lu mestinya tahu dong. Nah, Masa sampai kehilangan begitu? Tanggung jawab. Di mana letak tanggung jawab kamu? Gue yang hilang lo melin. Yang hilang gue, ngapa gue yang lo Lu melin? harusnya kasih dong ke gua nggak apa-apa. itu masalahnya Pak Didin. Ana juga lagi nanya dia mengenai toa masjid yang hilang, ampli hilang. Nah, kalau dari tampang-tampangnya nih Pak Didin yang berseragam dan pentungannya di mana Pak Didin? Ini kayaknya Opi. Ini kayaknya Opi nih. Ngapa gue? Ya, Opi Lu ngindik-ngindik waktu subuh kemarin di masjid ngapain? Lu baru ngomong, lu jenggot lu keramas dulu baru ngomong. Ya kan saya lihat Bang Opi ngindik-ngindik di kamar mandi. Gue juga lihat. Itu ngapain Emang ini dia? kebelet lu lagi ya. Oh, jenggot lu kayak nasi uduk tengah hari. Lagi Ini kan ketua BHFC. apa BHFC? Bang Haji Fans Club. Oh, kelihatan dari suaranya emang. Ora lu sekolah. Ini kita harus bahu membahu bagaimana caranya menangkap maling. Nggak bisa, Din. Nah, gue jadi malu. Tolong. Neng, sini neng, ngomong pakai sarung. Oh iya, aduh, saya minta tolong. Kenapa sih? Itu, Tenang, tenang. Ada apa? Ada apa? Tenang. Hei, apa sih? Tenang, kenapa, kenapa? Jamila, saya panik. Telepon. Telepon, bener. Telepon saya Telepon, hilang. telepon. Telepon saya hilang. Telepon pemadam. Bukan, telepon saya hilang. yang ini. Tenang, tenang. Ntar dulu, ntar dulu. Ini kehilangan telepon apa Ayan sih? Teleponnya, Telepon. teleponnya hilang. Saya udah 10 kali hilang Nah, handphone. ini Kenapa dia. bisa terjadi seperti ini? Berarti kamu 10 kali hilang 10 handphone, kali hilang. handphonenya punya 10. Iya, saya udah 10 kali ganti. Ini yang 10 kali hilang. Waktu-waktu kehilangan handphone ada rasa sakit nggak di sini? Enggak ada. Ini, Apaan kemarin-kemarin? Pak Didin pokoknya gini aja. Pertanyaan lu kayak dokter THT. Bukan, Saya mau ketemu sama ibu kos. Saya mau ketemu sama Cok, cok. ibu Pak RW, Pak Lurah, semuanya saya mau ketemu. Atau nggak geledah, geledah. Pasti ada di sini. Ah, geledah aja. Iya. Saya susah beli handphone. Iya. Saya nggak bisa makan, buat sahur aja susah. Iya. Buat bayar kuliah. Iya. Ini loh. Bagaimana kalau ikut saya saja? Oh, ikut saya, lu tidur aja di musola, lu ikut juga. Jangan mau gesekannya kurang afdol. Ana aja. Jadi gimana? Maksudnya Pak gini, Didin? pertama kan ses ini kan tinggal di sini. Sos. Habis apa dong? Saya kan masih kuliah. Kok Oh, masih dipanggil kuliah. Masih Ah, kuliah. Mbak dong, Gini, Mbak. Mbak kan tinggal Masih kuliah. Mbak ya, Mbak tinggal di sini. Iya. Yang punya kontrakan yang jagain kan Opi. Saya. Berarti dia yang tanggung jawab. Betul. Sini, Pi. Nah, ini bukan, handphone. Udah deh gini aja deh sekarang. Saya tuh bingung gitu kenapa bisa Iya. sampai 10 kali terjadi. Saya curiga ini pasti ada oknum. Oke. Pasti ada oknum yang membuat strategi seperti ini. Oke. Iya kan? Iya. Kita harus selidiki Pak Didin. Betul. Sekarang. Sebentar dulu, selidiki apaan? Wah, Tapi sebentar ini tanggung Ini udah jawab banyak Opi kasusnya yang punya nih. kan? Iya. Tapi saya tanggung jawab nyariin. Udah Kalau saya tanggung buat jawab, ganti Pi. sih kagak. Boro-boro pakai handphone. Saya aja nelpon pakai mungkin kereta. aja. Oke. Ini sindikat atau sekongkol mungkin. Oke, gini. Atau nggak Pak Didin? Oh, mungkin. Ini enggak. gimana? Saya kan keamanan nggak mungkin. Justru itu karena Pak Didin Pak Didin sebagai ngaku aja keamanan. Pak Didin. Saya tidak. Ngakulah Pak Didin. Ana cemburu. Ente yang cemburu. Ini orang lagi kehilangan ngapa jadi kayak film India? Oh, jadi gini, sementara korban ini saya amankan, kalian cari siapa. Ayo, kita amankan. Amankan saya. Saya nggak terima, saya percuma. Betul. Ada Pak Didin Sudah, di sudah. sini. Ayo, cari. Ayo, ayo. RW kemana ini, Lih? Tahu Pak, belum nyampe kali. Nih, Ya, RW kemana nih? masih tidur kali Pak. Pak RW, tidur! Orang kata kagak tahu, barangkali belum nyampe masih tidur kali. Dia udah ketemu sama lo? Ya belum. Kata dia ngomong apa sama lo? Ngomong apa orang belum ketemu? Ya. Kalau RW-nya belum nyampe. Ngomong apa? Jadi dia nyebut-nyebut gua nggak? Belum. Belum ketemu. Anda siapa katanya? Tahu, ah. Mana sini RW kerjanya? Kemana RW ya? Saya lagi nanyain sama Bapak. Heran ya, mana baru dilantik. Itulah Pak. Hah? Makanya kalau emang kayaknya nggak sanggup nggak usah jadi RW, biar kan orang lain masih banyak. Gua? Kenapa gua? Loh, siapa yang nanyain Bapak? Pak RW kalau kayaknya nggak bisa, nggak mampu, nggak usah jadi RW. Gua mah lagi ngomongin nggak ngomongin RW. Lu kalau gua kata budak marah. Yang budak dia nyalain orang. Ngaku juga akhirnya. Ngaku ngapa? Ini ribut di kantor RW sih. Iya kalau kita pikir ya. Mikirin apa? Pangkat doang bertetet kuping budeng. Makanya puasa. Dah. Apa hubungannya budak sama puasa? Berarti bang sahur doang puasanya kagak ngapain? Yang diomongin soal kuping. Kuping budek korek. Makanya li bulan puasa mah banyak ibadah. Cari amal sebanyak-banyaknya. Gua bukan lurah, gua kepret nih. Hah? Makanya li masuk Islam apa lo? Kalau ngomong asal jeblos aja. Iya biar kenal sama kiblat. Nggak usah pakai diajarin. Nggak mau? Emang udah Islam saya mah Pak. Hah? Enak ngomong sama dia gua. Nah, lah takut mengapa? Udah Islam. Ini yang tak tanya Pak RW nih kemana? Nah, ini dia nih Pak RW. nih. Maaf Pak Lurah, Dari mana, we? dari ronda sebelah ngatur sama orang-orang. Hah? Ronda ngatur seorang orang. Gini hari baru bangun tidur. Ronda itu sama orang-orang jaga itu, Pak. Sekarang giliran di situ diseksa. Tadi saya. Tadi saya ngumpulin orang, tak suruh bangunin orang-orang yang jauh itu gitu. Ronda udah dikontrol belum? Barusan. Kontrol dong. Sudah Pak RW, tuh Pak Lurah. Sudah makan belum sih? Belum. Ya, waktunya makan belum gimana sih? Tadi tuh saya ngontrol di sini tuh katanya banyak maling, makanya saya keliling. Kata ini, kata Pak RW. Iya, Kata Pak RW banyak maling. iya. Ya kan RW-nya emang dia yang ngomongin dia. Pak RW kata banyak maling. Iya. Ngomongnya bagaimana sih saya ini? Pak Lurah, saya minta maaf waktu kemarin dilantik saya nggak bisa datang. Ya udah payah ngajarin malima. Ini kok masing-masing gimana sih? Ini scene-nya kagak nyambung nih. Saya minta maaf kemarin waktu dilantik saya nggak bisa datang. Ini yang saya mau tanyakan ini Pak RW. Iya. Kenapa pada waktu pelantikan saya nggak datang? Ya. Li, ini bagaimana? Baru sehari dilantik terus begitu gimana sih, Li? Pak RW jangan beri contoh yang tidak baik dong. Bapak kan seorang RW. Artinya RW itulah. Tahu kan RW? Iya. Apa? Ya, selaku ketuanya. RW apa? Lo ngomongin gua. Jangan dipercaya. Lu ngomongin gua. Ini ngomong apa? Aduh, minta ampun. Oh, enggak. Ini ngomong sendiri, saya yang dimarahin, Pak. Loh ya budek ada gede.